Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Disemboror 3 tarík, 2025, New TV torfóttu añí onorar bái Solman. Onora ze honó kiyattún New TV t hóbor ya mocwara dibar tákile 01894023106, ei lombor ibár mazé imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gorá zaibou, incáallah. Bangladecor hókumotor torfóttu noya ekkán elannama zari goijjé dé, híyanor mazé hoiyé dé ki buli hoilé, noya gorí Bangladecor mazé Arkanottún ze Ruáingga gún goillé, húnoré 2017 mazé aiccé dé húnor dhoilla gorí Bangladecor zobinor mazé táibolla ezazot nodibou buli hoiyé. RRRC r zimmadar Mizanur Rohmane aró hoiyé dé ki buli hoilé, ze Ruáingga gún 2022 salot, 23 salot, 24 salot, 25 salot Bangladec Bormar border side elakattú Bangladecor zobinor mazé aiccé húnoré wafes Arkanor mazé golai dibolla ze honó torika loi kucíc gorér. E noya gorí Ruáingga zun aiccé, éçe 1,50,000 lóti Ruáingga ól asé. Éçe mazé 1,30,000 Ruáinggare 2017 salor mazé ze Ruáingga gún Bangladecor zobinor mazé aiyóre toitta sahara loi táikke, húnor dhoilla gorí rifuzi bañdí tákibolla Bangladecor hókumotor torfóttun ezazot node. Hítarare dusára torika loiyóre, hás gorí hoitó sailé, átor saf loi, sugór saf loiyóre, rifut wagera banaiyóre raikké. Ar UNHCR or torfóttun ze Ruáingga gún 2022 sal, 23 sal, 24 sal, ei thaim yíanor mazé Arkanor zobin sári Bangladecót aiyóne toitta sahara loibar kucíc gorér. Ónolla 2000 lóti tákibar zaga laibóu buliyó elannama ekkán zahér goijjé dé UNHCR or torfóttun híyanor mazé hoiyé. Ar Bangladecor hókumotottún e 1.5 lak Ruáingga húnoré tákibolla ezazot mager buliyó hoiyé. Ar Bangladecor hókumotor torfóttun ze manúiccún noya gorí Bangladecót aiyóne toitta sahara loiyé, e 1,50,000 manúic húnoré ze honó torika loi zoldittú zoldi wotonor mazé wafes golai dibar kucíc gorér buli ar hamoré muúmikká loizaibar torika tuwar buliyó Bangladecor hókumotor torfóttun zahér goijjé. Eddulla hotá céc goillám. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.